Realno gledajući, dosta sam igrao raznoraznih mapa u Minecraftu, međutim, ovakvu vrstu mape još nisam igrao, ali prije svega, znači prije nego što i počnemo, ti brat moj, moja braća što gledaš, lajkuj ovaj video, ukoliko nisi postao, znači bratina, postani, sad je trenutak, znači idemo na ti 300.000 subscribera i da, podijelite ovaj video sa svojim prijateljima, drugovima, drugarcama, šta ti ja znam, i tako dalje, i tako bolje. Slušaj me sad ovakvu, pazi ovu osobu. Ovim klipom ćemo na 280.000 subscribera. Hvala vam svima od srca, volim vas sve, znači najjači ste, da što ne više ne smara, brat moj, zaprate me na Instagramu, čuj da ne smara, zaprate me na Instagramu. Nebitno ba, mislim bitno je zaprate. Uglavnom, mapa je, znači neka je Minecraft rule mapica, ne znam šta je i kako je, vjerovatno će biti nekih rageova, šta ti ja znam, vidio sam, evo, bit ću iskren, znači čitao sam tamo komentare, znači ljudino, niko nije prešao mapu, ali danas će Šone da pređe. Ovdje su ovi kreatori, tamo vamo, da vidimo, znači ima ovdje neki button, hop. Čuj ovo, čuj, ne znam da li, ne znam da li ste vi, to jest da li ću ostaviti ovaj zvuk u pozadni, da ne bi slučajno dobio copyright, uglavnom bilo kako bilo, ovdje je kao neki, razumiješ ti mene, ono, prezentuju ti mapicu ukratko, okej, šta je ovo, I don't think, vidi ovo, majke, kaže, ne mislimo da ćeš se zabaviti, jel ti mene zajebavaš, šta se dešava ovdje, ne vezi brat moj, ispred mene je neki chest i, znači, u chest, šta je ovo, ba? Halo, halo konj, vidi ovo brat moj ba, ma, patrol mapa, pa to je to burazir, okej. Stani bolan, stani, ne možeš mi ovo rad bolan, pa jesi normalan ti, pa jesi normalan čovjek bolan, bol, stani, popravo, znači ja stani, možda moram, por čest, aha. Burazeru ba, pa kakva je ovo zajebancija, šta je ovo? Aha, pa, ma znaš one druže, ma znaš one. I šta bi ja sad trebao skočiti na ovaj ovdje čest, dobro. Otvo... Ma koga troluješ međede jedan? Ma koga troluješ majmune? Braćo moja bolam, pa klip nije ni počeo. Au... Burazeru bolan, pa klip nije ni počeo kako treba, ja sam već poginuo jedno 4-5 puta, pa ne smije to bit, pa ne smije to bit, dobro, dobro, e sad šta bi ja trebao, otvor, čest, skočit, aha, dobro, e, bravo, e, sad sam te zajebo, šta ćeš sad, burazeru, dobro, dobili smo si krijicu i gdje sad, jel možemo ovamo, ne bi trebalo, mislim da ne bi smijeli ovamo, ali mislim da bi se trebali vratiti nazad, znači mislim da bi se trebali vratiti nazad, uzeti ova drva lagano, znači lagano brat moj uzmimo ova drva, znači to je to, ajde i vjer... Molim, ponovo sam uzao ovu sjekeru i sad, znači, jeste skontali vi nešto, znači bukvalno... Envil sam čuo, znači da li mi je Envil pao na glavu pa sam umru, nemam pojma. Ali sad ćemo da vidimo, braćo moje, ovako da probamo nekako iskopat nešto. Jel padaju Envil? Aha, padaju, vidi. Dobro, polako, dobro je, uzao sam. E šta sad, da li ja sad, da vidimo. Aha. Može sam bit postavljeno, znači na chest i na drvo. Znači, burazeru, ja bi trebao nekako odavde napraviti taj mostić. Pa nije nikakav problem, burazeru. Pa sad ćeš one to da uradi. Pa sad će, životam ti kažem. Op, dobro je, kad nisam umro, sad neću nikad. I onda sad, vidi ovo. Ne mogu builda, vidi majke. Stani. Možda va... Aha, jest, to je to. Ma to je to, druže, lajkujte ovaj video. Znači, svi sad i odmah. Znači, ti, brat moj, lupitaj subscribe. Ovo vjerovatno ovdje trebao i... Što me zajeba, burazeru? Što me zajeba, izvinite, ali jeste vidjeli šta je se desilo? Pa ljudno, pa ja sam još na prvom levelu, pa jest normalan ti. Mislim, očigledno da ovdje bi trebao nešto da uradim, ali ne znam tačno šta. Znači, aj ponovo ćemo da probamo. Aj polako, što ne smir se. Vi lajkujte ovaj video ukoliko još niste, braćo moje, jer ono, idemo. Znači, vidi ovo, nisam dobio drvo. Dobro je ovo, barem. Ja sam mogu uzeti ovu zemlju. Mogu li iščitovati kako, šta s njom?
ne mogu, ne vezi, sad ćemo probati ovamo. Znači hopa, da ne, aha, ne treba, ovo znači se izgleda nigdje ne može postaviti. Dobro, opa, bravo Šone, 1, 2, 3, dobro. I sad bi trebao ovdje, bravo Šone. Dobro, vidiš sad, znači... Ljudi moji ba, pa ljudi moji, pa šta je ovo? Opasno sam se već počeo nervirat burazeru, znači poginuo sam 20 puta, pa jel moguće, pa šta se ovo dešava burazeru? Pa šta je ovo, brat moj, moja braća, stan sad Šone. Polako, smir se, bravo, bravo majmune, ajde sad, ajde još jedan blok, op. Dobro, i šta sad, znači ovdje postavimo blok, aj polako ćemo sad, vid sad ne puca. Stani, pa, držim shift, brat moj, pa zato i ne puca, stak, op. Skonto Šone, bravo Šone majmune. Znači, posle 1000 puta sam skonto, ajmo, vidi ovu, vidi sad problema, nemoj mi ove skokove, molim te, znači, ne možeš mi to raditi, igrice. Vidi ovo, pa znaš kad ću ja ovo prijeći, moj brate. Ajde sad polako, bravo. Failo sam burazeru. Šta bi, hoće li ovo puć? Dobro je, neće, stan. Znači da ne morao prelaz sve po... Joj, brat moj, ajde, konjino, skoči, međelje, konju jedan, aj molim te sad, ajde, sad jel nika, konjino jedna, šta, ma sad ćeš one uspjet, braćo moja, pa vjerujte, vi meni, ajde molim te, joj, pa šta je ovo, jel ovo moguće, ajde, to lutko, to, ma što ne uspijeva, sad bi znači odavde trebao skočiti tamo, opa, šta je ovo, halo, čuj muzike, ma jeste čuli ovo, bratine, vidi ovo sad, pa ovo možda ovako treba, pa vjerovatno, mada, evo, vidi, ima nešto, stani bila, ovdje ima nešto, ali ne mogu vidjeti šta je, šta je sad ovo, ožbire, pa sve ponovo, brat moj, sve ponovo života mi, o, i konjino ona jedna, ali stani, nije mi jasno, znači, zašto ja ne mogu ovdje, znači, da priđem, zašto ja ovdje, Toni, vidiš problema, stani, može li se ovo iščitovat kako, da se vidi, stani, vidio sam neku rupu, brat moj, opet ova muzika retardirana, šta ovo piše, nemam pojma, valjda ovaj što je napravio mapu, i kreatoru, jebem li, ponovo sam tu, znači, pa sad ovo, vidio sam tu negdje rupu neku, ne znam kakva je rupa, šta je u pitanju, otprilike da je ona ovdje na ovom bloku, znači, ajde vidimo, znači da ne mora možda upast u, vidio sam što trebam povući, znači to trebam aktivirat, brat moj. Ali valja sad sve ponovo prelazit, Šone, konju jedan. Ajde, molim te, Bože, znači, ajde sad vidi ovo, vid problema. Znači, skontuo sam da ovdje ima negdje rupa. Znači, ja trebu da aktiviram onaj lever, kako se to već zove. Ajde, polako ćemo se sad spuštat. Znači, ajde, ljudno, što se poče ispuštat. To je to, aktivirao sam ga, bravo Šone majmune, bravo, dobro, gdje sad, da li opet mogu propast ovdje, oj, mogu, neće Šone, mogu sad preskočit ovu, pa kontuo sam da će se ova vratanca otvorit burazeru, da će se nešto desit, da se nisu pojavili kakvi nevidljivi blokovi, da ne mogu slučajno vam preko ograde, ubiti mene, brat moj, ako ja ovdje išta kontam, znači ubiti mene, vidi ovdje lavice, još se ja pitam gdje se čuje lavica. Pa, zamijenilo se sa vodom, pa to je to, stani. Znači, sad se treba vratit, hop. Šta bolan, daj još da te ubijem. Joj. Pa sve ponovo, pa jesi normalan. Braćo moja, ne pitajte me koliko sam puta failo da ponovo dođem do ovog dijela, znači, burazeru, znači, bože ti sačuvaj. Uglavnom, skontuo sam da ne treba da skačem ovdje, da li mogu odavde direktno tamo da skočim, ne, zapalio sam se ovdje neki pa... Dobro.
Ovo je smrt. Znači, ovo je smrt. Pošto, pazi, kontrol ga je šrane, pošto je, pazi ovo u razeru. Pošto je ovo troll mapica, znači, sine, kova je rad. Halo! Halo, pa kontrol sam da ću prijeć. Gotovo, gotovo, kraj bu razeru. I Fijeske me se ugasio, brat moj, moja braća, i Fijeske me se ugasio dok sam ja ponovo došao do ovog dijela. Ajde, ajde, konju jedan, dobro, dobro. Okej, okay, ponovo je ovdje ovaj chest, e sad neću uzeti ovu kocku. Znači sad neću uzeti ovu kocku, vidi ovdje neka vrata. Šta je ovo? Šta je ovo, burazeruma? Ha? Braćo moja, recite vi meni šta je ovo? Znači šta je ovo, brat moj? Kaka su ovo vrata, šta se ovdje dešava? Da ne mora možda proći kroz njih. Mislim, to mi je nekako logično. Aha. Joj! Gotovo je. Ne. Gotovo, ubijem. Neću više. Neću, životam ti kažem. Ništa, brat moj, me vraće. Iskreno se nadam da ste vi uživali. Ja ne mogu, polomću nešto. Životam ti kažem, polomću. Polomću miš, polomću tastaturu. Gotovo je. Ne može više. Ne može. A možda još jednom. Hajde da probam još jednom, pa šta bude bit će. A few minutes later. Konačno sam tu u burazeru, znači konačno sam tu, gotovo je. Gotovo je, sad ako ne priđem neću nikad, dobro, ovdje požuri. Bravo, bravo, izbjegu sam lavu, šta sad? Šta sad burazeru? Šta sad, vidi ovu. Halo? Stan, mogu li ovako? Ne mogu. Mogu ovako, mogu, bravo Šone. E sad znači po zelenom. Dobro je, rekao umru sam, rekao gotovo, valja sve ponovo, ne treba. Znači po crvenom, dobro, onda opet po crvenom, molim, gdje sad po zelenom onda, to Šone međede, to Šone kralju, sad poplavu. Ha? Šta je ovo, brat moj bolan, pa šta je ovo? Šta je ovo, poljubića, pa kako nije bolan, pa ako nije poplavom, nije poljubićastom, gdje je? Halo, burazeru, nemoj me trolovat toliko, molim, ne mogu, bratne moje, iskreno se nadam da ste vi uživali u ovom videu, lajkujte ako jeste, lupte taj subscribe, upalite to zvonce, pišite dole u komentarima da li želite da nastavim s ovim, ja stvarno ne mogu, gotovo odustajem, znači igram mapu 40 minuta, gotovo je, smušlo mi se sve, ma ne mogu, shvatite me kako hoćete, nemam živaca više, znači to bilo to, veliki pozdrav, šente, vidimo se, čujemo, braćo moja, uskoro, volim vas, brašone, sve, izvinite, znači to je to, gotovo je kraj što se tiče ove mape, ende.